Nos a kuminsá 2 di òktober na Boneiru. De omnibus investigashon òf e omnibus onderzoek ta enserá, eigenlijk e ta un e ta un investigashon basta breed den sentido ku nos ta puntra de todo un poko. Seguridat, dus veiligheid, te ku huishoudsamenstelling, dus eigenlijk de van alles en nog wat. E kantidat di kasnan ku mas o ménos lo bishitá e ora i mas o ménos kuantu persona lo wòrdu interogá? Sí, nos nos a traha, nos ta bezig ku awor aki. Steekproef no a wòrdu getrokken ainda, pero si nos kompar'é ku esaki omnibus onderzoek nos ta hasi kada kuater aña. Anto kuater aña pasá nos a nos a bishitá om en nabij seishent persona, òf buska om en nabij seishent persona, sí. Mas o ménos kua tabata e resultado e ora di kuater aña pasá di omnibus? Den kua sentido? En general tòg kosnan es parti seguridat òf. Sorry ku mi ta interrumpí bo, pero esei ta moeilijk pa bisa pasobra tin tin diferente tópiko. E ta trata manera mi di oe seguridat, pero kuantu hende na Boneiru tin tin internet, kuantu hende tin internet na kas òf internet riba nan telefon so. Entrada di famia. Entrada no, entrada nos nos ta midi riba otro manera, pero esaki p'esei esaki ta mas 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 breed i i diferente tópiko ku tòg ta interesante si pa sa kon kon e desaroyo ta. Si internet manera mi di awor na kas ta òf tin tin si tin mas hende òf juist ménos hende tin ta usa internet kuantu nan ta us'é si nan ta sinti nan veilig den nan bario dikon no dikon si sort di preguntanan asina. Tin un punto ku nos trese padilanti algun dia pasá den un reportahe señor Cornelio ta un preokupashon di nos e kantidat di outonan. Den sirkulashon i no tin karetera èkstra pa kore riba. Mi sa ku bosan por ta ta bai para keda un biaha pa hasi un sondeo asina. No, un e preguntanan toevallig ta si kiko dus kuantu motorvoertuig personanan tin, kuantu outonan tin, kuantu kuantu bròmer, quad, etcetera. Dus esei tambe por por kompar'é despues ku kuater aña pasá ku kada kas òf den un kas di famia kuantu outonan tin, kuantu Motorvoertuig en general. Dus e nan bo midi un desaroyo sea ta bahando of e ta subiendo. E eksperensia ku boso tin tòg, Quentin, bo ta haña ku e persona ta kontestá tur pregunta? Bosan ta haña bon koperashon di e personanan ku bosan ta aserká pa e enkuesta por ta satisfaktorio pa boso? Sí, sí, sí. En general na Boneiru sí. Na Boneiru nos ta hasi pa tur tres isla, Saba ku Statia. I depende e, Saba ku Statia ta un tiki mas moeilijk, pero na Boneiru semper te ku ora kila bai bon. Pero depende e tópiko tambe. Ken si nos bai si nos bai puntra e laatste enkuesta ku nos hasi ta forsa laboral, einan si tin un pregunta di entrada, esei ta un tiki persoonlijk tambe. Pero manera e omnibus ankete ta e ta hopi, men sa bisa luchtig no, e ta preguntanan simpel pero ku bo por kontestá fásil i bo no ta wòri kontestá en general. Esei ta nos ervaring te ku awor aki anto. E intencion di CBS ta tok pa pone esakinan online tambe asina mas facil pa boso pa evita cu boso a ni mas gasto pa busca ene pa haci investigacion pa boso caminda por subi online contesta e preguntanan mesora. Nos nos ta haciendo e caba pero solamente pa companianan y nos ta reparando cu toch e ta bay nos e no ta dunando e resultado cu nos ta spera. E ta e toch de kier toch ta prefera pa Of e ta bai mas fácil si bo hende hasi kon hende bini na bo kas hasi bo e preguntanan anto kisas splika bo den sierto kasonan kiko nos ke men pa puntra hende subi online hasi hasi yene na Hulanda tampoco hende ta bai yendo so eigenlijk rond mundo nos nos ta repara of nos en general ta e ta e kaso ku un face to face enkuesta ta traha mihó tòg.